Adep Om, Om Gangga Saraswati Sindhu Wipasakosi Jinadam Yamuna Mutati Seta Sarayun Ca Mahanadi. Om Saraswati Sindhu Suyamana Godawari Narmadi Kawari Sarahayu Mahendra Bhadra Netrawati Mahasurya Ditya Tandaya Gandaki Yamana Namo Brahma Namo Iswara. Om Tat Tatu Ya Namo Namah Swaha. Trispenta. Hebat. Trispenta. Jaya, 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 yes. Nggih, luar biasa niki. Buah kapuk, buah kedondong, tepuk tangan dong. Nah, alit-alit sareng sami, yén ampun alit-alit sareng sami nyak pakedék pakenyung. Nah, mangkin adik-adik niki sareng sami, niki kan tetujoné nunas ica nggih. Nunas ica ring rahina suci Saraswati. Nunas ica, ica nika artinya kedék. Nah, yén ampun nyak pakedék pakenyung sinah, iraga mayadnya nika dadosné becik. Nah, demen. Nah, coba Bapak betaken ring alit-alit sareng sami, kén kéweh kedék kén nyebeng? Kén kéweh kedék kén nyebeng? Nyebeng nggih, kéweh nggih. Nggih. Coba cingak teman-teman niki sareng sami timpal-timpal nyén jak tua gobané demen nyebeng ma. Nah, coba cingak dumun. Sira jak tua gobané demen pun nyebeng nika. Yén ampun seneng tersenyum, tersenyum sama teman, tersenyum sama bapak ibu guru. Nah, menyapa. Nah, ada 5 S, sapa, salam, senyum, nah, santun, sopan, santun. Jadi, anak-anak nika kita akan lebih awet muda, nggih. Nggih. Yén gék niki ampun terus kedék, nggih. Nah, ka Bangli batonya nika. Yén bas terus kedék, jelék masih nika. Artinya tersenyum. Nah, karena orang yang murah tersenyum, murah senyum kepada semua orang, nika biasanya pasti awet muda. Karena libidonya naik. Nah, kebahagiaannya nika naik. Kalau orang bahagia nika pasti awet muda. Nah, karena semua penyakit itu adik-adik, semua ada di pikiran. Yén pepikirné mumet, nyebeng, alisné mengkerut, kéné mengkerut, atep alisné. Nah, énggal ba 3 S, uning 3 S nggih. Stres, stroke, séda, kénten. Énggal nika nggih. Duaning punika ngiring tersenyum sareng sami. Nah, wénten nika kawastanin yoga tertawa wénten. Nah, nika hanya, fungsinya adalah meningkatkan kebahagiaan kita. Yén sampun bahagia, hidup senang, nah, sinah kita berumur panjang dan sehat. Nggih, alit-alit sareng sami, sané mangkin, mangda wénten bekel alit-alit sareng sami, iraga sané mangkin niki merayakan Hari Suci Saraswati. Nah, Pak D memberikan gambaran umum dumun. Hari suci nika memang terkenal di Bali, nggih. Hari suci adalah hari yang istimewa yang disucikan oleh umat Hindu. Secara umum, hari suci nika wénten kekalih. Hari suci yang jatuh berdasarkan pawukon, hari suci yang jatuh berdasarkan sasih. Nah, hari suci yang jatuh berdasarkan pawukon nika artinya hari suci yang dilaksanakan setiap 6 bulan sekali. Contohnya sakadi mangkin, Hari Raya Saraswati. Napi malih yang 6 bulan sekali? Galungan, Kuningan. Nah, wénten malih. Nah, nika sané berdasarkan pawukon. Wénten hari suci yang jatuh berdasarkan sasih, 1 tahun sekali. Contohnya Hari Raya Nyepi, Hari Raya Siwalatri. Nah, sané mangkin wénten pertanyaan. Napi mawinan iraga sareng sami ngelaksanayang upacara atau hari suci? Nah, ngudiang alit-alité sareng sami misi ngodalang Saraswati? Ngudiang alit-alit sareng sami misi maturan ka pura? Ngudiang misi melaksanakan upacara agama? Yén sing melaksanakan éngkén, yén melaksanakan éngkén? Nah, nika alit-alit perlu dipahami sareng sami. Alit-alit sareng sami, iraga melaksanakan upacara agama. Nah, pertama karena kita memiliki tiga hutang yang harus dibayar. Nah, alit-alit sareng sami niki emba mara lekad ampun ngelah utang tetelu. Nggih. Ampun ngelah utang tetelu. Sira sané uning, napi wastané utang tetelu nika? Nah, yén ngelah utang harus inget niki, sira wénten ngutang ring kantin niki. Harus inget nggih. Harus inget. Nah, mangkin iraga mara lekad, mara embas, sampun ngelah utang tetelu sané kawastanin Tri Rena. Nah, Tri Rena, tri artinya tiga, rena artinya hutang. Tiga hutang niki harus dibayar, adik-adik. Kapertama inggih punika Déwa Rena. Déwa Rena niki hutang ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Napi mawinan iraga mautang ring Ida Sang Hyang Widi Wasa? Duaning Ida Sang Hyang Widi Wasa menciptakan seluruh alam semesta beserta isinya, termasuk manusia. Utang nomor dua wénten kawastanin Pitra Rena. Pitra Rena niki hutang terhadap leluhur. Nah, ngudiang adik-adik mautang ajak bapak, ajak ibu? Ngudiang? Duaning bapak lan ibu pinaka guru rupaka sané ngardi iraga, nah, dados pianak, uli embas, uli di tengah basang anu kanti raga lekad, kanti raga idup. Nah, kapiara oleh orang tua, guru rupaka. Duaning nika ibaratnya terutama kepada ibu. Ibu nika rikalaning melahirkan, nah, melahirkan adik-adik, kadi rasa magantung bok akatih. Artinya magantung bok akatih nika artinya mempertaruhkan jiwa raganya. Seorang ibu tuh walaupun dia meninggal, adik-adik, yang penting anaknya hidup, dia rela. Itulah pengorbanan seorang ibu. Makanya kita memiliki utang yang kedua disebut dengan pitra rena. Nah, utang yang ketiga adalah resi rena. Nah, resi rena niki utang kepada para resi. Para resi, para guru, para pemangku, pinandita, para sulinggih dan lain sebagainya, karena beliau memberikan ilmu pengetahuan dan membimbing umat. Tanpa adanya mereka, nah, umat kita akan selalu kepetengan. Tidak tahu mana yang salah, mana yang benar. Nah, alit-alit, utang yang pertama, Dewa Rena, nah, nika harus dibayar dengan dua upacara, yaitu upacara Dewa Yadnya dan Buta Yadnya. Nah, Buta Yadnya nika artinya mecaru, tawur, dan lain sebagainya. Tujuannya adalah menyucikan seluruh alam semesta dan nyomia yang namanya Buta Kala agar ikut menjaga keselamatan dunia. Nah, nika upacara mecaru. Habis nika Dewa Yadnya, Dewa Yadnya sekadi mangkin niki ring sekolah melaksanakan upacara Dewa Yadnya, pemujaan terhadap Dewi Saraswati. Nah, niki adik-adik mayah utang niki mangkin dengan pelaksanaan Dewa Yadnya. Nah, alit-alit sareng sami, Dewi Saraswati, nah, niki secara etimologi niki Saraswati niki mawit atau berasal dari kata saras dan wati. Nah, saras niki artinya mengalir. Saras artinya mengalir utawi terus-menerus mengalir. Nah, itu arti kata saras. Dan kata wati artinya memiliki. Nah, sehingga Saraswati nika artinya memiliki, nah, atau mempunyai sifat mengalirkan secara terus-menerus, bagaikan air kehidupan dan ilmu pengetahuan. Jadi, Hari Raya Saraswati nika adalah hari raya yang mengalirkan terus-menerus air kehidupan bagaikan ilmu pengetahuan. Nah, ngudiang bisa ada rainan Saraswati? Nah, perayaan Hari Raya Saraswati niki, alit-alit sareng sami, nika berkaitan dengan cerita runtuhnya Watu Gunung. Nah, cerita Watu Gunung niki, seneng, wénten sané seneng mireng satua niki? Nah, cerita niki kidik nggih. Biasanya alit-alit sareng sami lebih mudah memahami dengan mendengarkan cerita. Nah, dikisahkan niki alit-alit sareng sami wénten bernama Watu Gunung. Watu Gunung ini salah satu pawukon atau wuku yang ada di Bali. Ada 30 wuku yang ada di Bali. Alit-alit sareng sami, sira sané uning, sané apal 30 wuku? Coba angkat tangan. Nanti kasih hadiah. Sira sané apal wuku, 30 wuku? Nggih. Sira pesengannya? Nggih, dados berdiri deh, berdiri dados. Nggih, perkenalkan diri dumun nggih. Om Swastiastu. Om Swastiastu, nggih. Perkenalkan, wastan tiang Ni Putu Eliska Rahayu dari kelas 9A. Kelas 9. Nggih, coba wuku, nama-nama wuku. Wénten 30 wuku ring Bali. Nika Sinta, Landep, Ukir, Kulantir, Taulu, Gumbreg, Wariga, Warigadean, Jolowangi, Sungsang, Dungulan, Kuningan, Langkir, Medang Sia, Pujut, Pahang, Klurut, Merakih, Tambir, Nakungan, Natal, Uye, Nail, Perambakat, Bala, Ugu, Wayang Klau, Dukut, lan Watugunda. Nggih, tepuk tangan dumun nggih. Nah, niki, nah, uli cenik, kelih, tua, bajang, semua ingin mempelajari yang namanya ilmu pengetahuan. Sama seperti seorang wanita yang sangat cantik. Nah, siapa yang tidak senang melihat orang yang cantik? Semua orang akan tertarik dan bahkan ingin memiliki seseorang yang sangat cantik. Demikian pula ilmu pengetahuan, adik-adik. Semua orang ingin menguasai ilmu pengetahuan. Ajak onyang dot dueg. Nah, wénten ané cita-citané dadi nak belog niki? Tan sami cita-citané dados nak dueg nggih. Nggih, nika. Nah, selanturnyané Déwi Saraswati. Nah, nika di tangan Déwi Saraswati wénten simbol-simbol yang harus adik-adik tahu juga. Sira sané uning napi kémanten sané bakta kén Déwi Saraswati? Satu. Napi? Gitar. Napi? Lontar, nggih patut. Kaping kalih. Genetri. Nomor tiga. Cingak nika patung Déwi Saraswati, cingakan. Nah, pang tan pocol nggih. Yén tan uning malih jebos dados merenung nika. Nomor tiga, napi bakta kén Déwi Saraswati? Rebab utawi wina, nggih, rebab. Nomor empat. Nah, wénten sebenarnya tangan di tengah nika makta sesuatu nika. Bunga, bunga pucuk niki. Bunga teratai, nggih, bunga teratai utawi bunga tunjung, adik-adik. Nah, napi punika maknane, napi fungsine dan lain sebagainya. Kepertama, Déwi Saraswati nika makta bunga tunjung, nah, utawi bunga padma, utawi bunga lotus. Nah, sama nika nggih. Nah, ngudiang sing bunga pucuk aba cara orang ké Gus niki. Ngudiang sing bunga cepaka, ngudiang sing bunga nelen, ngudiang harus bunga tunjung. Nah, duaning alit-alit, bunga tunjung niki alit-alit disebut bunga yang paling suci karena bisa hidup di tiga alam. Alam bawah, alam tengah, alam atas. Alam bawah di tanah, akarnya. Akarnya di tanah. Nah, di tengah di air, batangnya dan daunnya. Bunganya hidup di udara. Sehingga bunga lotus, bunga tunjung, bunga terate disebut dengan juga bunga padma. Bunga padma sebagai tempat atau linggih dari para dewa. Nah, adik-adik cingak di jeroan wénten Padmasana. Padmasana nika witnyané saking bunga padma. Nah, wit katanya dari padma, padma, bunga padma. Sehingga diinovasi, nah, diperspektifkan oleh manusia dalam wujud Padmasana. Fungsinya sama, sebagai tempat berstananya para dewa, Padmasana. Nah, selanturnyané Déwi Saraswati wénten makta wina atau rebab. Nah, yén ten uning nak gitar orang nika. Nah, kenapa demikian? Karena ilmu pengetahuan nika bersifat seni, adik-adik. Nah, seni. Sira sané tan seneng mireng lagu luung niki? Sami seneng mireng lagu sané luung, sané merdu. Nah, demikian pula ilmu pengetahuan nika bersifat seni. Contoh, wénten seni gamelan, seni tari, semua ada ilmu pengetahuannya. Teorinya dulu. Kéngkén cara anak ngagem kanan, ngagem kiri, Nah, baru adik-adik praktekkan. Nah, ilmu pengetahuan nika bersifat seni. Selanturnyané Déwi Saraswati wénten makta yang namanya kropak. Kropak nika lontar. Karena lontar utawi buku inilah juga disebut dengan simbol dari Déwi Saraswati. Buku, adik-adik. Nah, kitab suci Weda kita sebagai simbol dari ilmu pengetahuan. Buku-buku agama, semua buku. Nah, kalau dulu tidak ada yang namanya buku, adik-adik. Sané wénten lontar. Nah, dumun yén nak nulis surat, nganggé lontar. Nggih. Yén jero mangku tiang dumun naenan nyurat lontar jero mangku. Nggih. Dumun tan wénten SMS nggih. Tan wénten WA. Biasanya niki alit-alit bisa niki cari di YouTube Bali kuno. Wénten nika film Bali kunonya. Dia mengirim surat pakai daun lontar, ditulis di daun lontar. Karena dumun tan wénten buku. Nah, buku utawi lontar mangkin semuanya nika menjadi sumber dari segala sumber ilmu pengetahuan sebagai simbol dari Déwi Saraswati. Nah, alit-alit sareng sami, Pak Dé berpesan niki sampunang alit-alit ngelangkin buku, nyejek buku, nguék-nguék buku, nah, ten dados. Karena buku nika pinaka simbol dari Déwi Saraswati. Napi malih buku nika madaging sesuratan aksara Bali, ten dados. Nah, yéning wénten alit-alit madué buku misi sesuratan aksara Bali, budi jang dong beneh dan lain sebagainya, ngebek-ngebek nggén, lebih baik biar tidak diinjak, dibakar dan dianyut di mata air yang mengalir. Nah, daripada nanti diinjak atau menuh-menuhin kamar. Nah, nika nggih, terutama yang maaksara Bali. Karena aksara nika sangat pingit, adik-adik. Sangat pingit. Nah, kenapa Pak Dé berpesan seperti nika? Kenapa Pak Dé berpesan seperti nika? Kenapa Pak Dé berpesan seperti nika? Karena yéning alit-alit sareng sami nika menginjak buku, merobek-robek buku nika kawastanin alit-alit nika tulah. Tulah. Nah, tulah tekén Aji Saraswati. Napi kéngkén raga yén tulah, sehingga adik-adik napi yang adik-adik pelajari akan sulit dipahami. Nika, nah, tulah. Sampai bapak ibu guru pang telu pang pat ngorin sing ngerti-ngerti. Nah, nika artinya tulah, adik-adik. Oleh karena nika, jangan sampai adik-adik menginjak buku napi malih yang beraksara Bali. Ten dados, nggih. Nah, sané kaping pat nika wénten Déwi Saraswati, ring tangan beliau wénten genetri. Genetri nika yén ring umat Islam wénten tasbih sama nika nggih, genetri. Nika pinaka simbol bahwa ilmu pengetahuan nika selalu ada, adik-adik, tidak putus-putus. Mungkin ja liuné adik-adik melajah, nu ada né perlu pelajah. Makanya setinggi-tinggi langit masih ada langit yang lebih tinggi. Sepintar-pintarnya orang masih ada orang yang lebih pintar. Nah, jadi ilmu pengetahuan itu bersifat seperti genetri, mengalir terus sesuai dengan pengertian dari Saraswati, tanpa putus-putus. Makanya adik-adik, long live education. Kita belajar seumur hidup, adik-adik. Sampai kita mau meninggal pun kita masih belajar. Melepaskan ikatan-ikatan. Nah, itu. Nah, ring Déwi Saraswati wénten punika simbol angsa. Wénten angsa biasané misi bin besik burung merak. Angsa nika, adik-adik, pinaka simbol kebijaksanaan. Angsa. Kenapa dia bijaksana, adik-adik? Walaupun angsa niki ngalih maman di ndut, nggih. Abedik sing ada gelekné kén ia ndut, tetep maman ia to kén gelek. Karena dia bisa memilah mana makanan yang baik, mana makanan yang buruk. Itulah sifat angsa. Oleh karena nika dia disebut dengan hewan yang bijaksana. Adik-adik, setelah menguasai ilmu pengetahuan, diharapkan adik-adik menjadi manusia yang bijaksana. Nah, kalau zaman sekarang adik-adik ngalih nak dueg aluh. Ngalih nak dueg aluh. Ngalih nak sopan santun, jujur, sangat susah. Ini contoh Pak De. Adik-adik tahu nggak Ambrosi? Nah, jadi bumi Bali kita, adik-adik, tepatnya di Kuta nika pernah dibom tahun 2002. Tahun 2002. Oleh Ambrosi. Ambrosi.